So, go friends, tini tei se video kwtal o malai phika, tini video khe khoroksa society o rang chawi thokai rang chai tongmani manjakha. Norok bono sini siniya comment box o comment khai sadi. Hari khe chwng video o nainai leno bo tam tam khai manjakha, tai tamo scam khai tong abo video o nainai leno. Oi, naibigra de chini society ni rang chanai bat bat rongjak tongha, majagwi. Tak bo bara tongma jaga sojak khe majak tongha. Tak bono ronglaiwi rang nalaiwani hi salai tong. Society rang chanai bat pat le majak naha Abhijit Udaipur ni. Borok bo nira chanai belai kwbang borok no bo bat pat khaiwi tai majak papi ser kai majak naha. এখানে দেখ, এখানে দেখ না। তোমার নাম কি? অভিজিৎ ভৌমিক। অভিজিৎ ভৌমিক। তো কও, তুমি বাটপার কয়টা মানুষে ঠকাই খাইছে? খাইছে নি ক? ক। কইবে না। ক। খাইছে নি ক? না, আমরা থেকে নিছি কিছু লোকের থেকে। কেমনে নিছে? লাইসেন্সের কথা। তো লাইসেন্সটা কো? লাইসেন্সটা হইছে না। হইছে না? করতে পারছে না? হ্যাঁ? না, এখনো। তুই কবে দিব লাইসেন্স? আমি টাকা রিটার্ন করে দেবো। হ্যাঁ? টাকা রিটার্ন করে দেবো। টাকা রিটার্ন করে দিব? আজকে রাত্রের ভিতরে? আজকে রাত্রে বা কালকের মধ্যে দেবো। কালকে দিবা? না, আজকে রাত্রে দেওয়া লাগবে। ওই দেখ। Khe norok nukbai kheno, obo hai kheno kaisa chini actor, chini brother Eddie ni, bo kaisa post khaisa social media o kaisa sikok bongni nokni fan talangwi thang paikha, kisa be alert khe tongdi. Je sininai rok kisa sadi hinwi bo saka. Hinkhe sikok habwi je fan talang thangmani video footage sadi chwng nainai leno. Hai, hai, hai. Sikok, sikok, sikok hai chini nogo. Nari, nari, ani khe hayo. Andi hai, andi hai, Tiprasa rok hai, sikok. Bono lama o keb nuk hangke, ano khe sabai di, bo biyang tong. Obo no, obo no. Saka thanga. Saka thanga chini, saka thang phaio, chini fan ko kita langa. O room ni, o room ni tongmani. Aro, aro hapka bo, hangke siban no. Hingke bo, nai di bo, saka thang tang khai. So guys, iko hai khe bo. Tubi si do. Pa, aste aste thang tiro. Nwng lama o manjak khe ta o borok, lama o manjak khe ta bo. Nokha ya, bo ta o room hamnai bo fan nukha. Actually bo fan khoknai do. Bo fan khoknai borok no. Tak bono romnani. Morasa. Nwng manjak ri ang. Nwng manjak ri borok ang manjak ri. Bang manjak ta. Nono pani na mo nai de, kang pai suwa khe de. Nugui tong, nugui tong. O borok ang manjak ta. Mos deng deng ma hai khe. Police no sirina nangan. Bai per khai nangan. Omo, tak sei guri tongnai ta so borok bujiya. Bah, tak fan naithok khe talang tabo. Tam tam ta sile so pai dang nokhe. Bo jana te nasi tong na bak kha. Ai ai bo nasi kan do. Uf, chwng phano aphur lai tin ha ke. Lai kha ta. Sai ne ta ta ri. Ba. Haram jada sa. Mukhra bwsa. Oh, iko nani. Tore. Ubunyo bre. Ubunyo. Koi, koi, koi. Nani. Ba. Ba. Bini se ketang hanga. Oh, juta bo. Juta kaisa tiro. Nani. Oh, bai kaisa nunguli ye. Koijon no khakina bo? Iko, derta o, 1:23. Derta rogo? Mane amni ago hai bo? Ang no rogo singna. Ha? Ang no oro se ang juta tongo. Hinkhe norok nukha na chini brother Eddie ni nogo sikok habwi fan talang thangmani, je sini tongnai rok kisa comment khai sadi, sini khe o hai rok aguli rok kwbangma sikok drugs chanai, nwngnai chanai rok nokhorwi tongmani nukjago haira. Hinkhe obo hai kheno norok thanai o nukha chini Tripura hasteni ex MP Biplab Kumar Deb ni, bo kaijagwi bwrwi kwtal nawi twi haimani Tripura haste o. Obo hai kheno chini Sir Paritosh Debbarma bo tweet khai saka, kaisa ang nokni screen o ri rwmano. Oro bo saka, "Please, Chini Tiprasa rok swrwngdi obo rokno naiwi. BJP Tipra Motha hwnwi naisle laima, joli laima, walai bulai bebak khibi bai sidi. Swrwngdi o sir songno naiwi, borok bwswk thansano hamjak, naidi hamjakma bai se bebak hamyano mechen mano hwnwi tweet khaikha. Hinkhe a tweet ni tolao kwbangma lukurokno comment khai saka, nwng invite manya da, mane invite manya da hwnwi bono comment khai saka, hinkhe bo saka, aswk borokni to kwbangma comment pori saimanglak, but kaisa kainwini comment pori sanai, bahadi. Rok hwnwi haino bono kwbangma borok chajakliya, mane khe bo obono tweet khai rwmani, kwbangma lukurokno saka nwng invite mayani bagwi da, ya nwng otwi khaimani bagwi da hwnwi bono kwbangma borokno saka. Hinkhe oboni pore o nwng le invite se manya na hwnwi comment khaikha, khe bo abono reply rwkha, sadharon public si ang invite manyani ke kok boya neta rokno naiwi sadharon public rok bo swrwngthai o kok si sao madam hwnwi bo reply ri rwkha. Hwnkhe kwbangma borok no bono chajakliya. Hwnkhe obo hai kheno chini brother A Secret Life Diary ni bo kaisa tweet khai saka, nijini bihik bwsano yakarwi kwtal bwrwi bai nukhung khamani abo kaham da hamya? Abo norok comment khai saisidi do. Hinkhe obviously, mane, obo hamyano chwng joto saimano. Phiya ba rang puisa gwnang hinkhe bwrwi swlaiwi thwi chai tong phano ulta joto respect rwui congratulation hwnwi salainai. Jodi rang kwrwi borok nijini bihik and bwsai ai bwsano khibiui bwrwi kwtal bai hamjagwi khar thangkha hinkhe aphuru duniyani kwbangma borok chwla bai bwrwino musuk bakpar swi hinlaiwi lachimung rilainai. O kok bo saka, hinkhe oro bo tei khe saka main kok wngkha rang se matter khaio. Hinkhe o kok norok bwswk kubui tei nokni comment, bwkhani kok norok comment khai sadi. Hinkhe kaisa Khorang Tiprasa hwnwi FB page o bo tweet khaikha, hajar hajar je chini thanai o norok khna khna, 120 jona no chakiri kuno notification kwrwi manwi thangbaimani abono twi borok saka, hajar hajar Tiprasa sikla sikli no ha tei dophani mungwi election ai emotional khlaiwi MLA, MDC rokni jati gusti bwsa bwtwi no TTAADC o 120 job rwkha without notification, after ADC election bubagra action naha na kok tongmani tabuk sak jora siring siring hwnwi tweet khaikha. Hinkhe norok thanai o kaisa video o ang rwma nukha na, khoroksa bongni bosongni wanjwk, bo bai khe Kokborok man tei bo saka, aborokno reply rwkha, nokni kok bwkhani kokno bo reply rwkha. Hinkhe hadi chwng bini khuktwi khwnai nai bo bai khe Kokborok kok bai aswk video rok khaina rwng, mane bai khe Kokborok kok mankha, aborok bo jotono sai khwna rwkha, bini khuktwi hadi khwnai nai se. Khulumkha jotono, hinkhe norok koyek din ni simino sai tongkha je comment reply ni kaisa video sinam di hinwi. Hinkhe ang jotoni le comment reply khai maya kaisa video. Tei phano ang kisa kisa try khaikha je ano interesting nangkha je comment, borok ni comment no ang reply khainai o video. Hinkhe last porjonto nai tong di do. Tei tabuk phano je ano follow khaya kho dakti dakti follow khai di, nokni kaisa follow ano onek motivate khainai kwtal kwtal video rinani bagwi do. Hinkhe nai tong di last porjonto. Hinkhe first ang je borok ni comment reply khaina, omo wngkha Khasurang Nuatia. Nwng bahai khe Kokborok mankha sa, nini nok Tiprasa kamio de? Omo jotoni no question, ang bahai khe Kokborok mankha. Hinkhe o video nai tong di do, o video onek interesting wngnai, karon khe ang kwbangma comment ni reply khainai. Hinkhe ang sanani muchungjago ani nok Monu o, Tiprasa kamio ya. Tei phano ang cherai phuruk ni simi no JNV o porikha class 6 ni simi. Hinkhe o phuruk ang bui bai tongoi, Tiprasa borok bai tongoi, borok ni kok khnai ang mankha. Obono sanani muchungjago jotono, tai ani video obo nai di do joto. Tai nokni dol rok no bo share khai di. Karon khe ang o video ni, o question ni answer rioi rioi ang tired wng thangkha, oboni bagwi joto bai share khai di je ang bahai khe Kokborok mankha aswk hinwi. Hinkhe next comment khe Manindra Debbarma. Belai khnatogo mwnai, Kokborok baino vlog khlai di. Hambai, Obono jotono sao je ang Kokborok sakai onek khwnatokjago, hinkhe hambai belai kheno aswk mane norok ano motivate khaio, aswk tarif khaio, oboni bagwi hambai. Tai omono ang Kokborok baino vlog khai tongo, tai next bo Kokborok baino vlog khlainai. Kintu dakti dakti follow khaidi, norok share khaidi. Followers bari khaise ang Kokborok bai vlog khai tongnai. Tai next naigana saboni comment. Wngkhai Shibu Debbarma. OMG didi bhai, nini Kokborok belaino khwnatogo. Cutie pie adorable, oops, direct touching to heart, so cute, God bless you, সত্যি মুগ্ধ, এত সুন্দর, অকল্পনীয়। Hinkhe tamo tamo saka do, hinkhe hambai, aswk, aswk, aswk appreciate khainani bagwi. Tai next comment wngkha A Kumar Debbarma. Nwng Kokborok sakai ang onek khwnatogo. Mwnai hambai, hambai, belai hambai, teibo Kokborok bai video swnamdi. Nukha, aini bwswk fan followers tongo, jotono sao Kokborok bai video swnamdi hinwi. Norok bo comment khaidi, norokno bahai nango ang Kokborok sakai. Tai dakti dakti follow khaidi ano. Tai hambai, dara aswk kaham kaisa comment khainani bagwi hambai. Next comment wngkha Tipu Tripura. Ang Bangladesh ni si nini video naio, nini video ang onek gam manjago. Hambai, aswk Bangladesh ni ani video nai tongdi, tai nini Bangladesh o bo ani video share khaidi, ani followers bai ridi teibo. Hinkhe kaham kaham video tubunai nokni bagwi. Tai dakti dakti comment khaidi next video nainani bagwi, omo khai part 1. Comment khaidi part 2 ni bagwi, hinkhe ang kwbangma comment ni reply riwi next two part o phainai. Aswkno tinini bagwi share khaidi joto bai je ang bahai khe Kokborok mankha, ani comments rok bahai phai tongo, obono share khaidi joto bai, tai hambai jotono. Aswkno tinini bagwi do. Last paithago bon sanai, tini video oro mwthak sinai, chaya rok sajakma tongkhe nakardi, but nokni bwkhani kok norok comment khai sadi. Khe aswk sinai, tata.